Vamos a presentar a uno de nuestros grandes poetas de los siglos de oro, el sevillano Fernando de Herrera, nacido en 1534 y muerto en 1597, un año antes de la muerte del rey Felipe II, y que por tanto vivió prácticamente toda la segunda mitad del siglo XVI en la ciudad más importante de España en aquel momento, que era Sevilla. Fernando de Herrera es un poeta imprescindible para entender la evolución de la poesía española desde Garcilaso de la Vega, al que él leyó a fondo y al que dedicó unas anotaciones a la poesía de Garcilaso, publicadas en 1580, y Luis de Góngora. Es, por tanto, un tránsito de la poesía de nuestro primer renacimiento, Garcilaso, al barroco, y pertenece propiamente a esa etapa fecunda que conocemos como manierismo, que es el mismo tiempo de Miguel de Cervantes, que admiró al poeta sevillano, como veremos de inmediato. Fernando de Herrera, nos dijo Gabriel Celaya, fue el primer literato puro de Europa, un hombre que amaba las letras y que no era ya un hombre de armas y letras, y ni siquiera quiso ser un clérigo, porque sólo se ordenó de órdenes menores y nunca llegó a ser sacerdote. Su pasión era la literatura, la creación poética. De él conocemos gracias al pintor y poeta Francisco Pacheco, que en el libro de los verdaderos retratos nos lo caracterizó como alguien que llevaba una vida recogida, una vida muy horaciana sin ningún tipo de exceso. Nunca trató de vidas ajenas, ni se halló donde tratase de ellas. Fue modesto y cortés con todos, pero enemigo de lisonjas, ni las admitió, ni las dijo a nadie. Vivió sin hacer mal a alguno y sin dar mal ejemplo. Fernando Herrera, al que Cervantes decía que Herrera que al Petrarca desafía, cuando en sus rimas comenzó diciendo «Oseite mí», mas pudo la osadía, publicó en vida, 1582, unas rimas que comenzaban efectivamente con ese primer soneto que vamos a leer ahora. Soneto primero. Oseite mí, mas pudo la osadía tanto, que desprecié el temor cobarde. Subíado el fuego más me enciende y arde, cuanto más la esperanza se desvía. Gasté en error la edad florida mía, ahora veo el daño pero tarde, que ya mal puede ser que el seso guarde a quien se entrega ciego a su porfía. Tal vez pruebo, mas qué me vale alzarme del grave peso que mi cuello oprime, aunque falta a la poca fuerza el hecho. Sigo al fin mi furor, porque mudarme no es honra ya, ni justo que se estime tan mal de quien también rindió su pecho. Efectivamente, una parte de la poesía de Fernando Herrera es poesía amorosa, dedicada a doña Leonor de Milán, un amor aparentemente platónico, y que se contrapone también a la poesía más heroica que escribió, como el poema dedicado al rey don Sebastián, que murió en la batalla de Alcázarquivir y que dio lugar a la unificación de Portugal y España cuando Felipe II fue coronado en 1580, rey de ambos reinos. Pero realmente la poesía más hermosa de Fernando Herrera, a mi juicio, es esta poesía de amor. Les voy a leer quizás uno de esos grandes textos que debían aparecer en cualquier gran antología de la poesía española de todos los tiempos, el soneto 30. Canso la vida en esperar un día de fingido placer. Huyen los años y nacen de ellos mil sabrosos daños que esfuerzan el error de mi porfía. Los pasos por do voy a mi alegría tan desusados son y tan extraños que al fin van a acabarse en mis engaños y de ellos vuelvo a comenzar la vía. Descubro en el principio otra esperanza, si no mayor, igual a la pasada, y en el mismo deseo persevero. Mas luego torno a la común mudanza de la suerte en mi daño conjurada, y esperando continuo desespero. Fernando Herrera
que también escribió un hermoso libro sobre Tomás Moro, era un hombre que contemplaba ese tiempo cambiante al que él pertenece, esa Sevilla que se está transformando, que corona su Giralda con el cuerpo de campanas de Hernán Ruiz II, pero mira también y contempla el tiempo que va pasando y hace el primer gran soneto a las ruinas de Itálica, el soneto 66. Esta rota y cansada pesadumbre, osada muestra de soberbios pechos, estos quebrados arcos y desechos, y abierto cerco de espantosa cumbre, descubren a la ruda muchedumbre su error ciego y sus términos estrechos, y sólo yo, en mis grandes males hechos, nunca sé abrir los ojos a la lumbre. Pienso que mi esperanza ha fabricado edificio más firme, y aunque veo que se derriba, sigo al fin mi engaño. ¿De qué sirve el juicio a un obstinado que la razón oprime en el deseo de ver su error y padecer más daño? Y vamos a terminar con un poema que aparece ya en la edición que hiciera en 1619 su amigo Francisco Pacheco, un soneto dedicado a Sevilla, que como he dicho era la ciudad con mayor número de habitantes en la península ibérica a finales del siglo XVI. Reina del grande océano dichosa, sin quien a España falta la grandeza, a quien valor, ingenio y la nobleza hacen más estimada y generosa. ¿Cuál diré que tú seas luz hermosa de Europa? Tierra no, que tu riqueza y gloria no se cierra en tu estrecheza. Cielo sí, de virtud maravillosa. Oye y se espanta y no te cree el que mira tu poder y abundancia de tal modo, con la presencia ve menor la fama. No ciudad, eres orbe, en ti se admira junto cuanto en las otras se derrama, parte de España, más mejor que el todo. Fernando Herrera efectivamente murió en Sevilla en 1597 y a pesar de ser un hombre pacífico, tuvo muchos problemas en su vida, porque se enfrentó con el condestable de Castilla, quien con el seudónimo de Prete Jacopín le reprochaba que siendo andaluz y sevillano pusiera tachas al gran príncipe de los poetas toledanos Garcilaso de la Vega. Pero efectivamente Fernando Herrera demostró que partiendo y admirando y estimando la poesía de Garcilaso, había que seguir adelante, y él llevó precisamente ese pulso de la evolución de la poesía en lengua española hacia los límites de la gran poesía del barroco, la gran poesía de don Luis de Góngora, cuyo tricentenario de su muerte en 1927 daría también nombre a una gran generación poética. Fernando Herrera, poeta sevillano.